Bon, esaki ta un claramente bo ta mira kinan cu e minister ta surpasa su autoridad. Na primer lugar, e doño di Suffisant yama SES, Stichting Exploitatie Sportterreinen, anto esun cu ta beheer y exploteer yama Fundacion Sedreko. Te dos identidadnan ta tin di atende cu e stadion di Suffisant, anto claramente tambe e deportistanan cu ta bin haci uso di dje. Na e momento cu señor minister haci su bayanan pa bay apoya pa nan kibra e candal, el a haci un acto robes y contra ley y conforme nos manera di actua segun procedura, regla y ley, nos a haci un keho na polis mesora di destruccion. Anto esey e por foar cu nos ta sigui gana riba dje ora ta e tempo ta duna pa esey. Mi tin cu bisa cu e loke a pasa ta cu nos a constata ta tin daño den vloer asi, vloer nobo nobo cu nan caba instala. Anto ri ami cu e contratista cu a pone vloer a bay haci un calculacion di e daño, el a traha un rapport pa nos cu ta indica cu tin daño cuantioso riba 2000 florin. Anto ri nos a bay wak ta kico a causa e daño, tabata un par di gol no adecua pa indoor sport, cu menciona traha na cas bin buta ideanan. Ora nos opta ami cu ne pa saca e par di golnan pafo, par di gol grandi, cu no mester ta den un sala di deporte, nos pone nan pafo, anto e porta grandinan caminda tin pasa e vehiculo of e cosnan grandi pa pone riba e sala, nos a opta riba sere na candal pa evita cu otro hende inocentemente ta cue e par di gol bote ey den atrobe por lo causa daño. Anto e sala tin cuatro entrada, dos grandi pa vehiculo cu material pisa, anto dos chikito pa hende drenta. Ningun momento e chikitonan no ta sera, pasobra nos ta consciente cu mester ta habri pa deporte, pero pa medida di precaucion nos a sera e dosnan grandi. Anto grandi tabata nan sorpresa ora nan a exagera bin cu Minister Ash cu no tin nada di haci riba nan, bin apoya pa nan kibra e candal. Nos a duna keho contra esey y despues cu nos a pone e candal atrobe, el a apoya muchanan cu a bolbe corta e candal. Anto esey pa for nos a bolbe duna un keho mas contra dje pasobra ta e a apoya. Anto nos a tenta un arreglo cu muchanan pa nos a cambia par di golnan pa nan. Nan a mi mes tambe a slijp par di gol cu nan a bin gana eficas, nan a bay cas cu mi bek si. Anto di nos a laga awor pa nos bai den reunion awor cu SES cu ta e doño di e instalacion pa nos duna nan e version kico a pasa precies cu documento. Bisa nan cu nos a haci nada otro cu ta cuida e lugar, proteha e lugar na nomber di SES cu ta e doño, anto cu nos ta desaproba e actitud di minister presidente cu a bin apoya pa muchanan haci destruccion na sala pasobra e por pega. E por bira ora aki ku ken ku ta dentro lugar di hende ku tin kandal, nan ta kibra e kandal bisa bo ta riba indikashon i apoyo di Minister Presidente nan hasiendo. Esei ta un mal ehèmpel, un mal desishon i un mal manera di proseder.